Nigo ekeombe kia Mwanyagetinge Heritage Council kenyare koba gegwesokia na kogenderera namaigerio aa igoro y'egekoro ki'omogusi ase rituko ria rero banyara koba bakoumerana ase econstituency ya Burabuya egotoka ime y'ecounty ya Nyamira. Ne chingaki barwe ase egetogo chia ase abasae gotaesoanani nobotumeki bw'ebinyugwa bi'ogotindia bikoirera obosaria bwe ching'encho ao ao Ase nonya nabamenyi be chinsemo echio bagokera amaigerio ayio na koegerera egekoro, ase boigo bagikeria oboraai obobe korwa ase egati y'abarai, obwanene bwabeire bokoirera okoirana magega kw'amagenderero. Omoriki oito Dipo Nasanya nanyare koba goikerana ase ensemo ere gotwariganiria oroboti rokobwatia. Ekiombe kia Mwanyagetinge Heritage Council ekio kegendererete gosegeta egekoro ki'omogusii chingongo ao ao. Bakoragwa nomonyakerogo obo George Nyakundi nigo babwatoka obosemia ime y'ebunge ya Borabu. Rero igo twarenge ase ensemo y'esise ase akorokwa ensinyo, ase omobaka bw'abagusii na abasigisi. Nao twarenge gocha gosemania igoro y'ekegusii giaito, igoro y'omwando bw'omogusii, igoro y'obotenenku na bwasarigu igaa toroche nemete yoka twakagete masentro, na gosemania igoro y'obogambi. Abamenyi b'orogongo orwe nigo bagokera omorobiri oyio bw'okoinyorigwa egekoro ase bairaneria mbuya mono, bakoragwa nomokonyi bw'omogambi bwe sub-location ya Mokoro, Dorcas Kwamboka. Mbuya mono ase eng'encho y'ogotosomia buna abagusii bagakorire ebimira bia kare. Twasomire amang'ana amaya mono, inche buna omogambi, naigwa amang'ana aya arenge amaya mono ng'a, omogusii ekero oboremo chimbebe chiabekirwe, tikwarenge gosaria gosukia chimbebe echio. Chingaki echio boigo nigo barua obosemia gochia ase abasae, goetanga are namariogo y'ogotindia, erio banyare kogendereria egesaku ki'omogusii. Twagambire, twasemirie abana be chisukuru chiang'e igaa, sana sana esukuru y'ensinyo, na abang'ina na abagaka baito b'orosagia rw'esise rwa Mwanyagetinge Heritage Council, twagokire, twarire amabere aria amakombi tware goteba amakombi agotoka Central, twarageire, abagaka bagokire, abang'ina bagokire. Inche buna omogambi, ase ekegoro eke kia bono, ndanyare gokeimisa kenyare kobwatia chitwa getware ritang'ani amasikani. Egento kende gia kabere, nabo akoboria nonye aba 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 aria abasemi boria oboko naki ekemira kia omogusii kiarenge. Egento kende gia kabere, batigane na amang'ana ya okoinywa ama amariogi chi amariogo ya edawa ya kulevya achire, agerire abasaririe. Egere, abana baito, tochia gotwara ekegori kia gochia bosio. Gati y'abamanyi b'emete y'egekoro nigo baakire ekoko egekoro ki'omogusii na koerera obuya bwaye. Igo ngokora namang'ana y'emete, emete okwo indigenous trees, tari emete eye buna emeringamu. Emete eye yonsi pi, nigo omanyete amarieta ye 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 botanical names, naende na naye nayeonchora gochia ekegusii ase emete eye yaito ya ekegusii. Buna bono omotembe okorokwa Erythrina abyssinica, eye ne botanical name, ekegusii orokwa omotembe. Abana baito bono mbari gochia komanya igoro y'emete eye, egekogera bakorigereria ase chisimi gose ande basoma igo scientific names. Komenta naye obomenyi b'ensemo eyio nigo bemurunganeirie obokoreri korwa ase abarai b'orogongo orwe, kobwatekana nigo bairanire magega kemagenderero. Abarai baito aba tokona gokura botambe, magenderero tagocha isoge, magenderero tagocha eskimu onye para nchiyo. Chipara chiamentire obotaka obonene mono, nchiri konyara nonya namabere taikonyara korwa aiga aike ase agwenerete kogenda echiiro, chibanda abaremi abaisoge barimete ase enchera enene aiga eskimu, nchiri konyora chiiro, ebinto ebinge. Chinyeni buna bono embura etwete, nchiri konyara koabu chigende echiiro ekogera para teiyo ekoira ebinto iga bionsi echiiro. Totagete koba egento ekemo, ntobasa koba kineni na isoge. Inkoripotera egetaseni kiao namba eyemo kia Ndizi TV korwa ase ward ya Esise egotoka ime y'ebunge ya Borabu erieta riane Ndipon Asanya.